вас запрашаем да Кунавіч Ядвігі Іосіфаўны. Як музыка заиграла, значит, надо выходить, самому повеселиться и людей повеселить. Рассыпься, горох, а я позбираю. Разойдися, народ, а я погуляю. У-у-у-у. Разрешите станцевать, разрешите топнуть. Неужо подо мной половицы лопнуть? Опа! А у лесе под корчом травка зеленее. За хорошим мужиком жонка молодее. Опа! Дед свою старушку посадил в кадушку, поливал ее водой, как стала молодой. Не глядите на меня, что я худоватая, мужик сало замыкая, я не виноватая. А у Сморгонях на базаре хлопцы продаются, на копейку 40 штук и то задаются. О! Заколола парчучка, дети уже грузились. Дякуй Богу, под столом кухонь ход забылись. А мой милый сгоряча подарил мне москвича, только бесполезно, я у яго не влезла. Что за я, что за я, что за мастерица? Шила милому штаны, вышла рукавица. У нас хлопцев нема, всех поела машкара, только те остались, что дустом отсыпались. Я частушек много спела и прошу мне извинить, а тебе, мой музыкантик, разрешаю покурить. Ну як там? Да, уж молодой приезжая. Вот. Отправляем молодую Я тоже. отправляем молодую уже, да, это самое, расписываться едут до венца. Да на дворе ясное солнце играет, да и на дворе ясное солнце играет. Млодий Ванячка у машиночку сядає, млодий Ванячка в машиночку сядає. Ён да сябе сваю мамачку валае, Ён да сябе сваю мамачку валае. Ой, падыдзі, моя мамачка блізенька, ой, падыдзі, моя мамачка блізенька, благослови дороженьку щиренька, благослови дороженьку щиренька. Няхай табе Бог благословить, мы просим. Няхай табе Бог благословить, мы просим. Ой, якая была веселость, якая была молодых сустракаешь, а переймаешь свату, а теперь их не видишь. От. А як ішли на танцы, як на танцах на ура поднимали, ага, і гармоніки, цимбали, усё ж. І скрипка была. Шмат веселей, шмат веселей. Где была дядюля, где был соловейка, где был соловей, да излетелись в один садочек, в один садочек. На один кусточек, на один кусточек, на один кусточек. С одной веточки ягодки ели, ягодки ели. Где была Анечка, где была Манечка, где была Манечка? Да съехались в одно подворье, в одно подворье. За одно застолье, за одно застолье, за одно застолье. С одной тарелки мядочек ели, мядочек ели. С одной чарочки вино пили, вино пили. Ну, цябе, Ванечка, мамачка дорыць, да і шчасцем і здоляю, шчаслівай гадзінай. Цябе, Манечка, татачка дорыць, і шчасцем і здоляю, шчаслівай гадзінай. Цябе, Ванечка, брацятка дорыць, ды устань пакланіся, нізенька пакланісь. А як дорыць хто не жанаты, цябе, Манечка, подружка дорыць, ды устань, здагадайся, паніча пастарайся. Так. Ад шлюбу та й пяюцца. Дай жа, Божа, нашым маладым даўгі век, дай жа, Божа, нашым маладым даўгі век. А каб яны 110 гадоў пражылі, а каб яны 110 гадоў пражылі, каб яны смутку гора не мелі, а каб яны смутку гора не мелі. Дай жа, Божа, першы гадочак, сыночак, дай жа, Божа, першы гадочак, сыночак. Другі гадочак, дай жа, Божа, дзвюх дочак. Другі гадочак, дай жа, Божа, дзвюх дочак. Ну, былі тата, мама і нас пяцёра, брат, і нас чатырох. Цяжка было. Тата быў хворы, 57 гадоў памёр, мама ў 67 гадоў. Страдалі, вон як страдалі. Так цяжка было. Брат памёр, Памёр. і сестра старэйшая памерла. У дзяцінстве ці не так? Не, я оставила. Только 4 месячика было и с половиной хлопчика оставила. Яго выгадаваўся, дзякуй Богу. Вот. Дзякуй Богу. Вот. І яшчэ одна сестра померла. Только остались мы с сестрой одна ў Смаргонях, і я тут одна. А дзе вы тут радзіліся? Не, у Лакачох. Усё жыццё ў калхозе. А тут, як выйшла замуж, радзіла шасцёра дзяцей, маю 10 унукаў, 8 праўнукаў. Вот, багатая, дзякуй Богу. Дзякуй Богу, што Бог дзяржыць нас. Дзякуй Богу за тое, што дзеткі ўсе здаровыя, і ўнукі, і праўнукі. Вот аднаму праўнучку только месячык. Дзякуй Богу, што яны ўсе здаровыя, што Матка Боская мае нас пад апекай. Тата спяваў, наша ўся радня і па маме, і па тату усе спявалі, усе. І сама я ўжо болей як 300 чалавек, якіх пахавала. У хоры ў касцеле ўсяды участвую. Вот, і цяпер, калі ўсё умею, ўсё знаю. Вот такое. Ну, наверное, Это я ткала, и сестра. На самая старейшая у нас сестра была. Она и рукодельница была, короночки вон ейные еще висят. Ейная праца была, и это все это. Ну вот, и ткала это. Ну и мы ткали, помогала и я ей. Бо ж одна не выткнешь, не вычижет этих диванов. Помогали, дружку перевязывали. Вот один остался память. Вот. Ну, такие диваны с сестрой мы ткали. Все. Ну, уже раз. Вот такие. Ну, всё. А это тоже вот. Все ручное. Что сумно, то сумно. Ну, чим займаюся? І малюся, і спяваю, калі, і открою ксёнжку, і спяваю. Якая прыйдзе ў галаву, такую і спяваю. Касцельную, то такую, то такую вот. Шэрая лашадачка, запрагай, бацька, лашадку шэрую, ах, шэрую лахматую. Девчоночку засватую, ой ты шэрая моя лошадочка, чаму ты рысью не бежишь? Чернобровая моя девчоночка, что засмученная сядишь? Что засмученная сядишь? Бо вчора я, да із вечора я была ў вішнёвенькім саду. Потеряла я свое колечушко, боюсь, яго я не найду. Боюсь, яго я не найду. Золотое мое колечушко, я на траве звертелася. Не нагляделися мои глазеночки, да на кого хотелося. Не нагляделися мои глазеночки, да на кого хотелося. Нашему молодому поколению более, каб яны болей такого прыглядаліся да старэйшага пакалення, но лишь такого уже не вернешь. Такое не вернешь. Зачем? Интернеты пошли. У нас те самое тата купил радио, такие слухалки были. Так мы на слухалки рвали куда которую, только послухать радио, ну, вот, чтоб песни послухать. Ой, где мы были только? Были у Краснознаменску, у Вильнюсе, у Минску, и у Сморгонском районе, и усюды, и у Жодишках. По Сморгонском районе не ездили, а у Сморгонях сколько? Спявалі, спявалі. І печку печем. Вот уж один, як только Великанець, мы уж один, это уже такі у нас, такі у нас звичай. Каждый раз надо на коляды, на Великанець треба печи пироги. Вот сюди печем пироги. Вот, а пекла у свадьбы, пекли, коли ж зайчики, баранов пекли. Да одной жанчины была напекши целый такий бачок этих булочек с творогом. Вот, целый бачок. Бесплатно, я у свадьбе там была и напекла, ей помогла. Целый бачок напекла, была Веры Замковича. Аж, ну, где-то, аж у Нарочи были мои сыры. У свадьбе. И заливное, и такое. А девчаты, две дочки у Залессе робяць, одна бухгалтером, другая красит двери у Залессе. Два сыны тоже у Сморгонях, и один сын аж у Щучине. Приезжает, час. Ну, як там часто, летом была, собравши всіх. Такое тут застолье было на подворье. Сколько в небе звезд, тяжко полічыць, толькі з іх адна найярчэй гарыць. Гэта ты моя, зорка ясная. Хочацца ісці і дзяліць усё разам у жыцці. Мне з табой па іх хочацца ісці і дзяліць усё разам у жыцці. Ой, цвіце каліна, поле у ручья, парня молодого полюбила я, парня полюбила на свою беду, не могу открыться, что я не найду. Парня полюбила на свою беду. Вода ў ярок, цячэ вада ў ярок, кладачку занясло. Кладачка тоненька, вада халодненька, а я маладзенька. Кладачка тоненька, вада халодненька, а я маладзенька. Ходиш, у нас ансамбль був тоді, ходиш, я, Скрипачов был, цимбалы А ну вы были. тогда отдельно были, мы не без вас. Нет, так это я уже Мужчины, сколько ездили. мужчины отдельно. Вот. Тогда к меня, мы лягли уже спать, это самое, Алка подлетела под двери. Девчата, открыть, а я первая спала на кровати. Я отошел в этом самом, у ночнушце выскакиваю, а они тут стоят, мужчины все, в этом. И я стояла, или мужчины стояли. Кажу, ой, яка отважная, я скажу, а чого ж ти подала свой голос, а тоді? Ну, смеялися. Я не смеються, кажу, вискочила у кашуйці. І туди всю дорогу співали. І У Вільнюсе назад. два рази І виступали. чому не охрипнеш? І... Молодые были. Молодые были. Молодейшие. 7 гадоў. Ой, сколько годов уже. На пенсії прарабіла ў войстамі у клубе. Тоже всюди займала першае месца. Бо з нами. А? Ага, з ким би ти заняла? Одна ж не, одна ж Ну, не. так вот. З Конечно, нами. Один Всі. ніхто не Вся родня, от, як і я, Ніна, возьми, Марися наша, уся родня такі, о, Ну. всякі співаки. Спеваки. Сестра була у мече, Да. тоже там Играли, концерты. играли, играли. Всё. А братик піяв з їйним батьком, ой, які свадьби, ті які що. Вся родня, вся. Всі дядьки співали, всі.